kergelt tänane võit ei tulnud. Et küll vabatreeningutel oli meil päeva nagu parim aeg omas klassis. Kaks eelsõitu läks ka, ütleme siis, pigem hästi. Ja siis kolmandas eelsõidus oli lihtsalt stardi situatsioonis, lükati mind natuke ära, aga see oli puhas võistlussituatsioon, et kedagi nagu süüdistuda ei ole. Ja tuli väike tehniline mure, kolmandat eelsõitu me ei lõpetanud. Saime autoneks finaaliks korda ja finaalis oltki midagi, tuli lihtsalt sõita. Läksin kuna ma startisin väljast, läksin esimesse kurvi meelega nagu natuke väljapoolt. Seasin, et eks seal seest hakkavad mehed möllama ja nii läks paraku, et pandi küljed kokku esimeses kurvis konkurentide poolt ja ma pääsesin nagu juhtima ja tuli lihtsalt sõita oma sõitu ja jälgida, et keegi tagant kandadel ei astu ja nii ta tuli. Ises päev oli väga põnev, et Igo Ojasaarega oli meil igas sõidus oli siukene meetrite mängs jokkerist välja tulek ja selline kõva pinge oli peal, et ükski sõite mõõdu niimoodi, et saaks rahulikult nautida oma sõitusõita. Et alati oli kas mina tal kuklas või tema mul kuklas. Finaalides jah, nii kui sai need jokkeri süsteemid ära tehtud ja esikoht siis nii-öelda nopitud Igo, siis kuidagi automaatselt läks siuke safe mode läks peale, et kontrollisin absoluutselt igat kurvi, igat liigutust, et jäin selles mõttes väga rahul, et siuke kontrollitud sõit igas võtmes, et Igo pärast ise ütles ka, et teist võimalt oli mööda sõita, et ja see oli ka minu töö tegelikult, et mitte mingisugust lolli näpukat sisse lasta punkte kaotada. Lõpetuseks tänaks siis kõiki tootjad, kes siia kaugele kohale tulid, fänne, sponsorid, Stokker Aktsiaseltsi, Ogox Service, Kemendrans ja kindlasti isa, kes seda autot on ehitanud ja teinud, et ilma temata seda ei teeks. Esimene eelsõit läks täitsa hästi, teine koht. Teist eelsõitu ei saanud sõita, kolmas eelsõit sain sõitma, aga sidur ikkagi libises sai vale asi pandud sinna. Ja midagi muud teha ei olnud enam, keegi hästi alt ei saanud võtta. Finaalid. Stardis minema ei saanud, sidur ikka libises ja sain neljandaga kuidagi ära sõita teise koha peale. Väga hea, ma arvan. Ja sooviks siis tänada kõike oma sponsoreid ja väga oma pere ja sõpru ja tuttavad, kes kõik toetavad mind. Ajasõit oli täitsa soliidne, sain teise koha. Et eks seal natuke nipet-näpet eksi, siin oleks alati kiiremini saanud. Ja siis esimene pool finaal oli seal, tegin vale stardi närvedas alt ja siis pidin kaks jokkerit tegema, sealt sain neljandaks. Et ütlen, et kõige parem ei olnud, aga enam vähem. Teine sõit oli juba, sain teisest rast tuldud väga hea stardiga ja kohe hops teiseks ja nii ka sõidu lõpuni. Ja finaalis sain esirjast keskelt ja algus start oli nagu päris hea. Ette otsa ära ja niimoodi ka praktiliselt lõpuni, et ütleme, et päeva algus oli keeruline, aga päeva lõpp oli nagu minu poolt rohkem. Tänane päev siis siin Misso Grossi rajal edukalt lõpule viidud, järjekordselt nagu Tarvastus juba ka proovisime siis koos kohaliku sarjaga, Tarvastus oli see siis Tarvastu karikaga, Missos siis Misso karikaga. Uuendus on võibolla see, et Missos siis tõime sisse ka sprintklassid, ehk siis enne lõunat tegime ära Misso karika sprinti sõidud ja peale lõunat siis alustasime Inten Eesti meistrivõistlustega veoautokrossis ja siis rahvakrossis Misso karikale, et üldjoontes ma arvan, et võib päevaga rahule jääda, et päris palju ühistarte, usun, et ka publikul oli mida vaadata. Üldjoontes ma arvan, tänane päev läks korda, et kindlasti oli põnevust, oli draamat, aga seda kõike siit publik ja ka sõitjad otsivad, et ma arvan, et see on igati korda läinud etapp. Ja järgmine etapp on meil siis 27. juuli piiroja, rallikrossi rajal, et seal ka siis varasemalt on sõidetud, aga nüüd siis lähme sinna tagasi nii öelda.